Thetha nam, umoya wam, uzisuse. Wena olapha ngaphambili, uphakamisa izandla zakho, phakamisa izandla zakho, phakamisa izandla zakho. Andinako okwanele, ndizomnika. Ndizobeka izandla ngoku. Apho ndibeke khona isandla, uSathana akaphinda akwazi ukusebenza, ngaphandle uba wena uye wasukuma wayodla isono. Power kaThixo iyahamba. Wathi sowusuka la ngaphambili, wahamba ujola, ngoku sowu-HIV positive, uqhubeka usawujola, uzongcwatyelwa esiswini samagqwirha, uzodliwa ebhijolo. Bufuna ukusinda, hlukana nezono. Ndiyathandaza ngo ndifuna ubeka abantu izandla, basho kokugcina. Andi Ngeke sisindiswe sonke, kungabaswana esihogweni. Uthe uThixo kukho abantu abazobaswa esihogweni. Ngoku xa singena sonke entsindisweni, kubasweni esihogweni, sothi uThixo lixoki. Ndiyathandaza. Oh, sitsho kokugcindiya. Lila phambi kwakho. Awo Thixo. Ninangiya. Ngiyafika phambi kwakho. Bawo. Ndingumntwana wakho. Bawo. Ndingumntwana wakho. Mina ngiyalila. Eyi, yazi abantu baseBruceneck abafuni kucula, kodwa abamazi uThixo ubuhlala endumisweni. Ubufuna into zakho zithululeke, vula umlomo uhlabele, uthi, "Bawo, ndingumntwana wakho." Uthi asiphinde futhi, "Bawo, ndingumntwana wakho." Uyasindiswa, uyaxolelwa namhlanje. Abantu abaninzi begula bonile phambi koThixo, bonile phambi koThixo. Ndiyathandaza, uThixo ngaphakathi endlini, olule izandla zakho. Ndithatha le assignment ndiyisa kuThixo. Vala amehlo. Ibambe. Nanku uThixo ngaphakathi endlini. Sengathi ngokuhlola iintliziyo ezimela ngaphambili ukuthi bayayiminisha nale nto okanye benzela amehlo abantu.